Achungnung pen ka Pa u le ka Pathen u Hepa, nei lungset nau, nei ngailut nau, kidang tah nei chenchom jing nalai uva, Pakai, kana gon, kana ngaito uva pat a, nangman Pathen in bu uva lolhinna pachatna nahin peh uva, adia jong Pakai, Hepa, nangma min jal a, chineina dinga phat pha phat noi hiche, ningcha, chule hiche, insung mite ho, hitabang program agon te ho, Pakai tunia tahsa ta dinga, mun chom mun chom a kona hung kalson, nu le pa, u le nao, gu le pai cheng toh, hitabanga ama nangma min jal a, thadohna kinte ho kahin man thei tah jal un, nakoma kipa thu seijou lou phongin namin kathangvah u ahi. Napanpina ngaicha ka Pakai Christa mina kahung tao u ahi. Program ho banchal kit u hitin, abana din thusei Pu Phunthang, apaneo, aman phat min lou. Phat le nikho eimusah uva Pa Pathen thangvah in umhen lang. Chuteng le tunia hung kalsong insung mite ho, tahsa damna eipeh uva Pathen ahin, tuni khoa chanu ngailutna jal le insung mite ngailutna jal a nahung kalson uva, tuni nikho a hi phat ho jouse jona chan theina diuva Pathen Lhagao mapuina jal in, phat le nikho ho jong, ihinkho jong Pathen khut a amasapen tah in pehdohna kanei u hitin. Tuna hilai muna ikikhop nau hi, insung mite panpina le ngailutna jal a, chanu ngailutna jal a hung kalson kahi tiu hi, insung miten kahe uvin, hiche jeh hin, insung langa konin amichang cheh in salam kahin pe thei pouvin, insung mite thalheng in naboncha chung uva kangailutna salam kahin pe uve. Tuna hi ka upa, ama sei ding thumun hi keima kahung chan ahin, ama tahsa damlouna anei jeh in, kaho jong asoh jou tapon, hijeh chun nangman phat ho hi, lemna thu hi nangma hung chang tan ti hi, in ngansena dungjuiya chu keima kahung dindoh ahin. Tuten, maicham sem phat, Pi Lhingneng, in neinu hi ding ahin, tua hi. Ama phat hi ahin lah chai teng le, special number ni Sangnu vel dingdoh talou a, nang kiu ding kan. Tuni nikho, vannoi leiset hoi le lung ding tamtah um, tuni phat a, ichauna Vungyumboi in, tabang a, insung mite, ding le, Kohon mite, ding le, a tuni a Pathen maicham sem khom thei dia nang le, nang le, nang le, kipah le, nang le, tuni a, hung kalsong jouse, ama ngailutna jal a, vangphat peh dinga, hung kalsong le, nang kipah le, tuni, keiman, keima chang a ding, keima phat chen, Tua hi, chanu taopehna, tilkhouna. Tuni nikho a minister a ipanpeh u, Pu Reverend Thangsei Haokip, KBC number 3, aman phat eipeh u ahi. Kipa umin, tunia sopi, chanu, naonu, bonu, Neining, Pathen in damna eipeh a, tuisa kon hung kijil a, bana hung khang a, tunia, kin loupi ni dinga, hitabang kin loupi ho, Pathen le mipi anga, chule inkote, insung mite, ahilou le houbung champi ho anga, thil loupi tah, ahin dohna chunga, ama jal in Pa Pathen thangvah uvin, Bible a hung kisei Bible chang kipedoh chun simdohna ning kiti. Thuchihbu bung 31na chang 10na chun, numei jeh phat tah kona kimudoh jeu ding ham? Hitabang numei chu sana pah jem jouse sanga hoi jo ahi. Pathen simna Pa Pathen tha thei boh peh hen lang. Tunia sopi Neining ahilou Neicha dinga sana kiti chungchang a hin chomcha kan seidoh nom in. Sana hi meiya iti kigo jongle, ama hi amang chom pon, mantah sang chun atheng cheh cheh ati uve. Hiti chun sana chu ipi a iti kiman ham tile, hitia chu meiya kigo jongle atheng cheh cheh banga chu, atheng cheh cheh ni nga chu, eihon apatep nai. Hiti chun meiya go ji uve ti chu. Hijeh chun sana atheng theng lou chu meiya kigo tin akihe. Atheng lou ho chu, hichu mei hin kalhan tin, atheng cha cha chu um den in tin, atheng lou ho chu mei kachai in tin. Chutah le atheng lou chu hoiya ipi ti khet nam tile, atheng lou chu masanga chu umdan chu, yanam khat gih jongle, sel khat um gih jongle chu, atheng lou ho chu ahung kigo lhah teng le, yanam khat chu khinem jia, atheng cha cha chu hung doh. Hijeh chun meiya kigo lhah teng le, ahung kigo teng le chun sana ahina pa chu, ahi tah tah ho chu um den a, ahilou ho chu mei in kah man ji ahi, atin. Ijemtia chanu chapa nanei a, ahilou le inchen lou chu nakisim lou jou a, leiset kho, na insunga chu koiman seilou pon tin. Sana tah tah nasona ding pa, nasona pa, nasona ding pa chu, leiset kho dang sunga chun koiman seidoh jou hijongle, nathi nung teng le, hichu chu min seidoh ding pa chu nang, na insunga chu pan nalah ding ti chu kati nom pen ahi. O loupi umsa in Pathen, kakipah uve Pakai, tunia sopi Neining, aphattheiboh jal a Pakai, anu le apa, lai gilgal, anam anam pansa, tuisa kona bu jil jongle, mi pan hung seidoh a Pakai. Chapang cha, kho helou a kona Pakai, nangma lhinsel nangma nalou khang jing, kakipah uve, nang loupi thangvah uve nahi. Pakai, tuni nangma lhagao theng dingin lang, mi mina hahsatna, tia kalungdon na pen changa, pan la jou thei dingin nangma lhagao theng thohpi nang hin katao nahi. Pakai system kan tao nahi. Paumen, program ban chal kit uten, tua hi S Bolkot BYF te amahon phat eilah peh diu ahin. Tunia kinneinu tahsa le lhagao a angailut tah, hiche Christa mina kiloikhom khangthah Bolkot na um BYF te jong hiche ama kin hiche program chunga pang thei dinga min kutna inneina chunga jong ama chung le chule insung mite chunga jong kipana thu kahin phongin, kipapi vetsahna la khat kahin sahdoh nom uvin, hiche la kahin sah masang chun keihon jong hoi hih jongle, kipapina thilpeh neocha khat kanei nom uvin, hijeh in chu la kasah masang uvin ga, chu hin lang, kin. Program ho ban, insung mite phat ni ding. Chu insung mite ni lou kile phante. Keiho pon themkhat kahin hom jou mun. ABC number 3 ama jong kei jong. Reverend Pu hi pon thil khat thil pe nom mun. Pon. Ti ve la tai ta gam chal le le, ni boi de khat am le. Aban he le, ka che gam bi a, he na pu pe u Pastor Mangpithang. Aban a he le, hitabang kin bolna thei dinga, pu le jang in a tun doh pi. Te ho vang chu um tapon, tun a pu khup le na um in haosa pu. Ama hin, tuna camera jong hi, a kap pi hin a tun. Tua hung lam pon te a tan, a te se pen, ama vang hung kalsong thei tapon. Chonglam, Tehsepi Chonglam. Upa pen, ahen, Pau hen. Khat en san ke la pan te. Abana he. A u nu jong chu ding doh sa, a kisil san lam jeng ho. Ko number 7 na Pau Neo a kitin. Ama he upa ko he. Ama he. Gen na he le le ma. No gang, no gang lo le. Mit het ki chang de he. Pa na he le ko na he. Lam hin. Ya. Ban na ve hing ding do san hung ki jeng o. Na lam hoi, na ki ki na o. Ma yang ka het de se lo ko kin na cha ai van le ma ko ma jing hak ka kong. Aban hi 12 ahin ve tin. Aban hi Ngamjam ni upa te tin ma. Ama hi, hoinu mi unu kiti man kun le kan san ti la kan ti. Aban hi le, Lenkhai Bebul. Ama hi le, Elkim Becha ha, Tubul. Ama khan, kisan khan te. Aban hi le Kim. Kipa min. Eiva sei ma bang va chu. Iga nui jong le phai ti va nui na jong chu them khat la sei jao kha va chu. Kam he jong le. In jan ti thei ma chu la ti sem jo he. Eiva chu bula sei bang va chu kinai thei na. Pon kitho khom te hi ve ti chu hetna ken bol mai mai hin. Eima phat chan chu dan te ka kipa e. Tua kilhadoh ding nu dinga hi kei hi apalen kahi. Hitabang phat pha, phat loupi tah imu thei jeh un Pathen thangvah in hen lang. Hichan chu hin tin, seikhel lam le kingaidam hite kaseina chu chan chu tan. Chanu dinga hi kasei nom khat ahi. Pathen lungsetna jal a insunga, hitabang in loupi tah nei thei dinga, Pathen in nasem a, naloi diu. Tuni nikho hi, chin sunga kona hi, mun chom najot ding hita jeh a chu, kasei nom pi pen chu, khat um jeh a kahung ding ahi. Kong keu nung sei chu nang sei chu ka ve. Kasei nom pi pen chu ahile, lo in pastor pan jong. Abang khat hi, ajipa chu sepai hi a, ahile, ajinu jao khat, ti la bang dan in, asei in ti chu keiman. Chi hi, themkhat kasei nom jeh a kahung ding ahi. Ken, minu hina jal, thusei thei jong kahi pon hijongle, anu neo hina jal in, nung bang in, kathot a, athumna kipoh ding in, neo khat, jong kan ti nom. Thusei thei kahi lou jeh in, kei phat chu hitan sei tante. Mi leng in ahi. Apen ngai in. Anu apan khu kha ahi. Hiti a chu anu apan an va, an va, an khu kha, an khu kha. An ngah ta. An ngah ta na hi, an la ngah che ta ta. La hi ai ngai ko. Ai la ngah che ta. Tu na hi an la ma, i sol hi ta. Hiti a chu, anu apa, api apu, aol apai, asopi sanggam, thungon lang, keima, ka inchenna ka phattheina ding le, chule, ka damtheina dingin, taona nei hung manpi, ati uva, chu hi eikhom. Hiti ahi a chu, ama hi, an la che deh ta. Chan chu tun abana hi, houbung ho phat le hin. Kipa umin. Tuni nikho a hitabang phat phatah Pathen in eipeh jeh uvin, Pathen thangvah un ahi. Agon ngai cheng cheng le, insung mi ho hi, ahin khop thei ho hi, kipa um tah ahin. Chanu, ni ning chun. Bani. Malmo ta hai le. Ki houbung phat lah na chan tan ni, ka kipa. Abanin, Tuisonjang BYF, amaho phat le hin. Tuni nikho a, Neneng Sanakhang, phat na kina a, hitabang phat hoitah eipeh uva, Pathen kathangvah in ahi, ngailutna thilpeh, kipa thilpeh, ti ding tan din, neocha kanei lhon uva chu. Henning, ka ngailut nau le ka kipapi nau vetsahna, memento khat BYF ten kahin sem uvin, chuin simdoh inge. Baptist Youth Fellowship and Chaljang memento presented to Miss Tingneining Nining Kipgen on the occasion of her send-off ceremony. Amasapen in tabang chanpha eipeh uva Pa Pathen thangvah in hen lang. Khosunga nungah in lai lai hon thangkang ten hung lahdoh nau hi ni chan lai ta. Nengcha hi, tuni kho hi i ati a hile, hitabang a hi, gel le ngaito sanga, lolhing tah a, khangdong hinkho lhahna nikho a hi, i hung peh u ahi ti hi katahsan in ahi. Hijeh hin ama hi, seiphatna hilouvin, kasei bang chun, hilai mun a hin hitabang hinkho behseh umtah chu ana mang e ti thu hi ana kija pon. Houbung sungin jong, khangthah khanglai te ho a jong, hitabang chun aphat neisun in, lamkai hi ana tuh in. Chuban in gambih a jong, tuchan geiya jong hi atuh hidam ti hi, keima gel chu hin, kahethem ta hin. Hichun sum ngailut hi setna bulpi hin, sum ngailut hi mi tamtah thina lampi a puilut hin. Kakipah e, Pathen phattheina boh hen. Tuisonram BYF ho hin tin. Tuni nikho a Sister Nineng hi adih in, keiho houbung sunga BYF ten vang ka it uvin. Ajeh chu gambih sunga jong tua hi panmun nei jong ahin, gambih sunga hettoh lou a kho, jahtoh lou a kho, thil tampi ho hi jahna le hetna kana nei u ahi. Ahin tunin aman eilhah diu hi kangaito ahile, lunghel jong aumin. Hijongle thil ijakai Pathen thilgon hin tin, chutoh kilhona Tuisonjang BYF ten a kipa thilpeh neocha khat kanei nom uvin. Lamkai ho, amaho jong hi, ama min chu hin, amaho jong hin, phat in la, phat in. Khosunga haosa ho, lamkai len ho jouse, in khom uva tuna, hiche lai muna mi jatpi, in khom u hi kangaito a kahile, Pathen in achunga hin phatthei apen, vana konin Pathen in phatthei apen, tuna hiche phatthei boh channa hi, ibonchauva practical a hoitah a imu ahitai ti hi, iphondoh thei jiuvin, damna eipeuva, ama jong damna napea, insung mite jong damna napea, ima jouse a phatthei eiboh uva, tuni nikho jong, gol le ja kona jong, Pathen in damna eipeuva, imacha umlel a, hitobang phat pha imu ho hi, Pathen thanna ahin, amasapen in, iPa Pathen ithangvah song kei jiuvin ahi. Gambih phat hi a chu, ban ban a kahung kitol diu hite. Kakipah lheh jengin, tuni, ichaunau, iloi gol u Nengcha in, hitobanga kin loupi tah te ho, eimusah uva, ilop thei jeh uvin, ama chunga jong kipa thu kaseiyin, ama jal in Pa Pathen kathangvah in ahi. Lolhinna anei jeh chun, wall clock khat hi kahin choh uvin. Masan hitobang phat pha, phat pha eipeuva, chuteng le damna hinkho eipeuva, Pa Pathen thangvah in um lang. Tun jong, lhasam louhel in hung pang intin, numei phatah ahin. Hijeh chun Bible chang in asei banga chu, Proverb in asei banga chu, numei ching chu ajipan jong lungthim in kisonna anei jin. Hijeh a chu ajipan jong phatchomna lhasam louhel a anei ding ahi ati ahi. Department nan tongkhom kit a chu chang khat beh chu. Vangphan lang, hamlang phan lang chule, na kiang nei na lolhing in hamlang phan ti chu kahin pe nom mai jingin. Tamtah kisei nang le, ahung kilha, pan hung kilha, sei chun, na kipapi ve ti, bon chikei a hop jing ahi ta a chu. Chu themchat kasei vang chu, bon a tamtah hop tai. Tiang chu kasei lou na min tin, nang ni mai thim chi hi, comment banga hoitah tah a phatsah jing diu ti hi. Khonei haosapu pha le len, ama. Pha le, tuni nikho, mi dang dang. Ni ni ni. Tua ka kipa le chu, ahinkho man dan hi. Aneo a chu, tuan tibit pha ding a kitahsan, tip ta le. Atu phe na phe ka ni le, ha phe ko na phe le. Sa ni ni le. Pa ni ni. Lekha sim lou dinga chu, isa mama sim sim le. Pa, an sim doh la chu jin, te la chu la hi. Presidential PA ka bol a. Aban bol, bol be doh kiti le. Chu kim na ta le, nao te ho la. Em lo de hen pu te, pu lui amin, pu tha um ya chu, pu te. Ga se le pu pau yan, pu te amin, tua ni ning dinga pu te. Ani nia hi, kipha na hi te ko de hen. Ni ning, ni kha abol ahi. Ni ning te insung ahin, Kajang pute kahi. Pasal thum ka um u, kei aneo pen kahi. Tunia hi, ni ning in golha abol e hi ti pa hi. Ipi a hung kipan ham iti a ahile, golha bol ti hi. Keima lungga suhtu chun ka ngaito le, ni ning le aloi ding pa he ding ti vem. Amani a kona hi, hiche golha kiti hi hung kon da hi ti hi thubul in ka mu. Ke la ahile, adang dang kichoi hen lang le gi behseh in ti, kichoi hung jo hin te ka tin. Sabang khat ni ka jo kham kham a ka en bol te a, ka tunu hin, ama hin a chenna a te pi te pu te ho, ka pu te hin pi ahi ti pa hi. Melchihna nei theina ding, kei melchih ding, nu a pa, a pi a pu te nau, insung mi a kaina ding ten jong i melchih theina ding ahi. Aman a kipoh ding mong mong a ti hi ka hin pi, ka pi nom hi. Ya, le, ni ning pu chu kai. Ka chunga tah ni ning in, anu thu a ngai a, pa thu a ngai a, api apu te ho thu a ngai a, hitabanga Pathen sunga, Pathen min jal a, hitabanga marriage bol thei dinga, a insung mite le api apu te ho adalha a, ama jante ga ding thei, ga ding jeh ahi. Ama chunga jong kipa thu ka phong in, chuteng le anu apa chunga jong kipa thu ka phong in. Khosunga amaho lom, Evergreen ti ho chun, amaho chun, phat chom lam tah hin lah ti ding hin. Ti ho, Evergreen ho, kong kiphudoh uva kipan in, Henning in eihin lamkai uva, ama lamkaina tah chu, tuni chan geiya hi kahung macha, kahung chelhah jing u hin. Hijeh hin tua aman eidalhah ding hitah jeh in, kahomtho mama jing u hin hijeh chun, kahomtho nau le, kangailut nau le, kakipapi nau vetsahnan, thilpeh imacha hijongle, thil neocha khat khan. S Mong a um aloi ho, amaho chun phat hi, khom khom ten, hung lah ti ti khan. Ni ning hitabang phat amu bol. Ka gel a ahile, ka kipapi lheh jengin. Eiho jouse jong kipah thei lheh jeng uvin, ahung kikhom ho jouse, nu le pa, pi le pu, te ase, ho jong kipah soh kei uvin. Ajeh chu Pakai lungdei le, minu mipa lungdei a, houbung sunga simthei umtah ahung hina ho chu. Tuni jingvai a pat a isei uva, tuni, tuchan geiya hi isei chai lou lai u ahi. Pakai mina phatthei pan. Lenlai lom to hin, ni ning loi le gol ho, amaho phat hun hin, amaho hin tun phat hin la tin. Amasan in thangphat pa ipi upa Pathen thangvah in man lang. Phat neipe talou jeh a chu kapotdoh le, in kou kin, kang ta kan vel kin. Ipi jongle, tunia, isopinu, ni ning, ama jal a kikhom ho jouse. Minister ahin, pastor ho ahin, lamkai ho jouse, kangailutna salam kahin pe e. Keihon, apha kalah nau chu chan chan te kakipah e. Houbung Finance Secretary pa, Accountant pu chun, transfer hon, apha nom e ti le, phat chom khat houbung ni phat la. Kham kham chun, Church Choir ti, ani kikhom un. Hiche hi, tunia i lhahdoh ding u hi. Hiche Church Choir sunga sinthei umtah ti le, kideppi umtah ahi ti kilhon a. Keihon jong silpi ima nei jou hijongleu. Themkhat ama geldoh jing, i geldoh jing diu ahilou le, kingailut vetsahna chu. Neokhat ti ti kitu. Amen. Amasapen in, hitobang phat pha le chan pha eichansah Pathen kathangvah in, kakin thempu maicham lamkai eipanpi Gambih, Reverend Thangsei Gambih number 3, ama chunga kakipana kin phongin, pate, nute, jute, kakhanglai jong khampi jute jong. Hitichun, eihung lhatpi u louvin, banner te ho jong, toh le tham a jong eihung kithopi uvin, chu kangaito le kakipah lheh jeng, kei imacha hijongle, eikhohsah nau hi, tu ju banga kei jong amaho chunga kakipana kin phongin. Chulai insunga, ka insung mite ho, adeh a kanu kapa kati ji le, kanu le kapa toh sot thimpi ahung kium khom in, ka u kanao dimset jongle amaho chu ji anei teng le aki-in chon uvin, ikhoh ima na chun akikibe to tho nan chunga jong, kaneo va pat genthei tah a in kho kha nuna tuni nikho a, tabang kin loupi tah a teng Pathen jal a, eibolpeh jal a amani chunga, adehset in kakipana phongin, ama jong, idammo ni hen lang, ikipa ni hen lang, ilungdon ni jongle ama in taona a, eikom a taona a eilhandoh jing jeh in, chule ama jong tun chan geiya kakin geiya damna umna lai jeh in ama jong pon khat kasilpeh nom in, Pu K Thaleng in. Anina in, neijou te kihen lang le, kapi kapu te, ka u kanao te jouse jong pon kahol nom in la kahol jou tapon, phat le nikon eitoh tapon. Hijeh chun kapi te, Thalheng in kapi te lah a alen pen kapi lhai uva, ama chu keima mel a, akichim diuva kapi te min a aman pon ve khat hung sanpeh ding kakou ve. Aban in, Tuichamphai a um kani in ding ama jong hi. Aban in, Gambih lamkai, Gambih langa thilpeh neokhat kapeh nom in, Gambih langa jong, abana Gambih nute, aban in Gambih jute. Abana S Bulkot, BYF. Abana AP Somjang. Kaloinu Kimsi. Abanin, silai, khosung le houbung sung, houbung lamkai ho, houbung sunga jong. Pate ho, silai houbung sunga pate ho, amahon jong ki. Abanin nute, silai. Khonei jute. In, silai khosunga Charles Kuel ho. Pute, kapu Lalsei. Kapu Jangkholam. Kipa thilpeh peh dinga lom tahtah kapeh lou jong aum in, jongle, ngaithem ding lang. Chule tuni kho a, kakin a hung kikhom jouse, pastor hen lang, haosa hen lang, hou lamkai hen lang, ahiloule, kaloi kagol hen lang, chule sopi u le nao nabonchauva, tahsa mihing kahi jeh in, chenkhomna sung, ilenkhomna sung, gamsunga kasuhkhel um ding ahin. Chu jouse chu tuni nikho a nei ngaidam vang, tuni nikho a kikhop lona um jou teng le taona jong iman diu hin tin. Keima taona man peh a hung jeh uva chu. Nei ngaidam diu, kei vang tuni, khosung mi hen lang gam mi, gamsung mi jong le, koima chunga kalung ana pon, lunglhai louna jong kanei pon. Nachung uva kakipah soh kei jin, seithem hilang, thu ngeitah a kaseidoh ding, lunglhom toh sei ding le seilou ding kei khen lou ahin. Nei hethem hilang, kaseikhel jouse nei ngaidam, keima phat chan chu tan. Chanu pehdohna phat chu, inneipa apa Paoyang aman eilah peh diu ahin. Chanu Nining hi, kiti lam thu ana kisei kha lou. Numei kiti hi, tahsa lama kahil ding chun chihna jong kinei. Ahinla keima tuna kavaihah ni nom pen tah chu, Pathen lekhabu, Ephesia lekhathot le Peter thot khatna bung 5 chang 1 kivetna ahile, numei ho hi Pakai a bangin pasal ho thunoi a um hen ti thupeh akinei. Numei hin thu akal le hel dinga Pathen lekhabu akha ahi. Nem hiu cha, noinun na anei ding hi pasal sanga, Christa le houbung kikah le numei le pasal kikah a Ephesia chun kibang chetna te tu tabang asei. Christa houbung luchang ahi banga chu, numei dinga jong pasal hi luchang nati. Hijeh chun hiche Bible chang pen hi kaga kenpi nom in. Nining nangma hi, Pathen in nalung, Pathen thu hen, asuna thupha, Pathen thu hen. Amasan, hitobang phat pha eipeh uva, Pa Pathen chu kathangvah in ahi. Hao jeh a ji nei ding henlang le, tunia kei tobang hi, hitobang, kei tobang insung hin ji neina phat hi kanei lou diu ahi. Chijeh a jongle, mingolte kahi jeh in, ji neina mun hi kakimu jou lou diu ahi ne. Ahinla Pathen thilpeh hi, kichen, kijinei kiti hi. Tunin hiche a dingin jong ken kakigel pon. Pathen thilgon chu ahung lhun tan, hilai mun, nupate, leitul muna hi. Pathen jal a, tuna kadindoh thei jeh in, hitobang phat pha eipeh uva Pa Pathen chu kathangvah in ahi. Tuni nikho a, program a min chu ho houlim ho, houlim ithem thei uvin, phat hi ahina banga chai thei dinga um jeh in, kipa um lheh jengin, pi jouse, kipa thu chu, kamcheng tan sei jong le, iboncha kei uvin, kipa thu sei ti hi, ilim imel u hin lah jeh uvin, kamcheng tah a sei in akilan, hijeh chun, mipite ho jouse chunga kipa thu sei uvin, phat khum khana pen dinga hi, houlim lam. Pathen anel a, ning thai Pakai. Keini nani ning a Pakai a um tin. Kona kanei vin. Vang suna pat chai chan dia, bol ni dia, kona nani ni. Pakai. Itu ta program chai ti din nam luk ti. Amen.